Lub tsiaj. Hnub no ces tuaj ua nyab Vas nkawd tshoob, lawv kom kuv ua niam tais ntsuab, lawv ua txog dhau lawm. Lawv thov tshuaj no kuv txawv txawv xwb. Nkaus kuv laus laus xwb. Tuaj txog no noj su no, noj su no tso peb pais pub nram nyab lawv tsev. Kuv dag tuaj ua movie los cia laib tuaj ua lawv niam tais ntsuab thiab yog. Ib hnub no tsis thaij li thiab, tuaj txog no mas thaij tsis khum thaij li lawm. Thov tshuaj no kuv txawv na. Tshav kub qhov muag dhau. Noj su no. Tso nrug Xav Vam nej saib. Tshav kub tiag tiag lawm. Qhov no nkaus yog pais nram nyab lawv tsev. Tuaj txog no tuaj noj su. Yav tag yog dawb tiam sis tam sim no yog nyab os lawm. Ib lub tsheb tseem lawv qab. Tom tsev twg? Tshuav peb lub tsheb tseem lawv qab. Ub, tshav kub dhau yom. Ub, tseem txhawj kuv rau rab khau no ib chim mas nyuaj kuv. Siab siab. Ua tshoob, zaum no ces tsis tau ua hluas nkauj lauj. Pais na, cas muaj plab, tuaj noj su qhov no. Sov dhau yog. Muaj riam li. Pab no ces tus sib ntso rau qaib. Riam yog qhov twg lawm, riam lawm? Tsis npaj riam li os. Nyab tuav thaij daim duab. Thov mas tau lawm. Lawv muab ncej puab qaib, muab ncej puab qaib txiav. Tab lawv tso nkauj nrov dhau. Noj mov, ib teg mam tso nej saib dua. Tshav kub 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 cuag li. Tej no dub nciab. Tim tej tim no lawv tsom tsis pom nroog Xa Vam li. Toj kaum. Lawv ib chim cas kuv mam tsom nej saib dua, yog tsis tsom los nej lam saib no xwb mas. Los txog tsev no. Koj me ntsis kuv tsis na. Tuav tuav kuv lawm. Tuav zoo. Tuav zoo. Nej niam, nej niam, nqa cov tog tom koj los rau lawv zaum tom no. Xyuas saib cov tog muaj li cas. Nej los hle khaub ncaws, nej hle khaub ncaws tim no. Hle khaub ncaws tau os. Koj tsis tuaj ces kuv txais yim hauv tsev no tiag os. Tuaj tsis tsev hauv no lawm. Yog, tag hmo ces tias yuav tsom rau nej saib sis sab dhau, sab dhau thiab tsis tsom. Tag kis no tsis tau qhov peeb niam. Ua pom. Tej hnab los yog kuv txawv txawv. Tsom sab nraud nej saib os. Xyov lawv tham tsi no tham luag tham luag. Neeg tuaj txhij tag. Nyab, pais pem no yog neb ua ntev luaj no. Nyab ib pliag zoj 12 moos 1 moos 2 moos ntawd ces peb laib pais. Sawv cev nkawd tuaj txog. Ntawd ib teg mam li tsom rau nej saib dua, ho tsis tsom los kav liam los mas.